โอเคครับสวัสดีครับทุกคนก็ไม่ได้MA มานานมากนะครับแต่ก็เดี๋ยววันนี้เรามา MA กันเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวเซยก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่น่าตื่นเต้นในช่วงนี้แหละเนาะก็เดี๋ยวเรามาเปิด MA กันครับสำหรับใครที่ไม่ได้ไม่ได้ Airdrop หรือกลัวตัวเองไม่ได้ Airdrop เนาะก็สามารถรับ Airdrop จากไลฟ์นี้ไปได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเชิญเจขึ้นมาเลยแล้วกันครับ Hi Jay, how are you doing, man? Yo, I'm doing well today, sir. How are you doing today? Doing good, man. Doing good. I mean, excited for the launch of you guys, and then big congrats on Binance, man, and big congrats on all the progress right now. Yeah, it's been a pretty crazy week, and yeah, looking forward to the near future. Yeah, man. Let's start MA, shall we? So the format would be so to the audience, right? The format would be me MAing we're aiming J, and then for anyone who has like a question to answer, you can list the question down. And the last part would be I'll give the secret code to get into the form and redeem the chance to raffle the SEI token. ครับก็ and also I'll translate the question and answer along the way yep Okay. โอเคครับก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับก็จะเป็น AMA เนาะก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือเดี๋ยวผมจะถามแปลเนาะแล้วฝั่งนั้นก็จะตอบแล้วก็แปลแล้วเซสชั่นหลังจากที่ผม AMA เสร็จก็จะเปิดให้ถามคำถามของคอมมูนิตี้นะครับซึ่งคำถามของคอมมูนิตี้ตรงนี้ก็ถ้ามีใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะครับส่วนหลังจากนั้นก็จะเป็นการแจกsecret code นะครับผมโอเคครับ Okay, let's start. So the first question, can you tell us more about like your background? ครับคำถามแรกนะครับก็จะเป็นช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าช่วยเล่า background ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ Right, Jay? Yeah, absolutely. So first of all, thanks for having me on, Gun, and thanks for everyone who's listening in. I'm a co-founder for SEI Labs, and my background is that I was born in India, moved to the States when I was 4. So moved to US when I was 4 and primarily spent all of my time in the San Francisco Bay Area, so in Silicon Valley. Moved around to different places in Silicon Valley, and when I was in high school, I started doing speech and debate. So specifically, I was doing different types of debate events, and a debate event is like one team versus another team, and we would often have practice debates with other teams in our league. And one of the teams that I did a practice debate with was where I ended up meeting my current co-founder. So he was doing speech and debate as well. And then we met each other back in sophomore year of high school, so in 10th grade, which is over 10 years ago now, which is absolutely insane how those things work out. After that, I grew up in Silicon Valley. I was exposed to technology and programming basically my entire life. So I decided that I wanted to study computer science and become a software engineer. So I went to UCLA to study computer science, and I ended up getting into crypto in 2017 originally. My roommate at the time, he was going through Binance Labs, and we ended up tinkering on a couple of different projects together. Yeah, Jay, you might want to pause a bit because okay. I might not remember the whole thing you say. Okay. So let me translate it for the audience first. Okay. Yeah, so ครับก็เจนะครับ background ก็คือเขาย้ายไปที่ US เนาะไปที่อเมริกาตอนประมาณอายุ4 ขวบเนาะแล้วก็โตย้ายไปตรงที่ซิลิคอนแวลลีย์เนาะแล้วก็โตที่นู่นเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จอยก็ไปจอยก็เรียนไปเรื่อยๆแหละครับแล้วก็พอเรียนไปเรื่อยๆแล้วเขาก็ไปจอยพวกคลาสดีเบตเนาะแล้วเขาก็ไปเจอพวกไปนั่นก็คือที่เขาไปเจอ co-founder ของเขานะครับแล้วก็ได้รู้จักกันมาถึงตรงนี้เนาะก็ประมาณ10 ปีแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ตัวเขาเองอะครับก็เขาก็อยู่ตรงนู้นเนาะอยู่ใน Silicon Valley อยู่แล้วเขาก็ได้ expose culture ของพวก tech พวก innovation พวก startup ที่อยู่ที่นู่นเนาะสุดท้ายก็ทำให้เขามา join เป็นพวกพอให้เขาทำให้เขาเหมือนไปเรียนcom sci นะครับแล้วก็มาเป็นพวก programmer นะครับผม alright Jay you can continue man Okay, so got into crypto in 2017. After that, I ended up joining Robinhood. So Robinhood is the brokerage in the United States, and I spent almost 4 years working there.
I joined initially as a software engineer, ended up becoming an engineering lead. And I was an engineering lead when the GameStop saga happened back in 2021. So, and also just feel free to interject whenever you want to translate. Sure. But yeah, so the GameStop saga happened in 2021. For anyone that might not remember it super well, that's when there was this national movement where a bunch of people were following along on subreddits like Wall Street Bets, and they were starting to buy stocks like GameStop and AMC and several other stocks that might not have been the most, from a fundamentals perspective, interesting to invest in, but from a memeability perspective, they were very interesting. So a lot of people started to rally behind those stocks. And so the primary place where all of these folks were buying these stocks was on Robinhood, because Robinhood was a place where new users would come, sign up, and then start trading. So this was a very national movement that was happening. And then just it ended up being exceptionally good for Robinhood at the time, because Robinhood was making a lot of money because a lot of people were trading through the platform, right? And then just one day, completely out of the blue, Robinhood turned off buys. So Robinhood was like, okay, we're not going to let you be buying assets like GameStop or AMC anymore. And this came just completely out of left field, right? So a lot of customers were incredibly unhappy about this, because Robinhood was the place where a lot of the buy pressure was coming from. As soon as Robinhood stopped trading, Jay, just a little question here. Like they did stop trading during the time? They stopped specifically for those assets. They stopped letting people buy those assets. So you could still sell it and you could still hold it, and you could also buy other assets, but you couldn't buy GameStop or AMC. Oh, I see. During the GameStop saga, right? Yeah. Which is pretty wild. It's kind of like if a centralized exchange decided to stop letting people trade one of their most popular assets. Especially without any comms, like it would be just viewed very negatively by the community. So yeah, I mean, Robinhood turned off buys. Entire community was outraged. I was getting a bunch of questions personally. People were asking me like, yo man, what the hell is happening internally? And I mean, I had nothing to be telling them, because like as an insider, we were completely kept in the dark as well. My team was also asking me questions, and I had no insights to be giving them either. So after going through that experience, I became much more of a decentralization maxi. Anything that happens in a decentralized way is inherently trustless, right? You no longer need to trust Vlad and Beju, who are the founders of Robinhood, to be making the right decisions. If you're using a decentralized system, then there's no trust requirements that are there. And I mean, that really resonated with me just after going through that experience at Robinhood. And this led to my co-founder and I trying to build a decentralized exchange where it's completely trustless, would have avoided the issues going on with Robinhood. Got it. So yeah, let me do a little translate here. ครับก็ณตอนนั้นนะครับเขาก็ไป join Robinhood เนาะเป็นengineer lead นะครับก็ work กันไปเนี่ยแหละเนาะแล้วหลังจากนั้นพอ join ได้สักพักหนึ่งอะครับมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนาะที่เป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับ GameStop อะครับที่เหมือนราคามันร่วงแรงๆเนาะช่วงนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแพลตฟอร์มอะครับมันตอนแรก Robinhood ก็ทำแบบใช้งานได้ดีแหละครับหลายคนก็ชอบเนาะแต่ว่าพอไปเรื่อยๆครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหมือนแพลตฟอร์มมันไม่ยอมให้ขายไม่ยอมให้ซื้อเนาะแต่ขายได้ครับซึ่งมันก็เกิดเหมือนมันก็ไม่สามารถฟังก์ชันได้แบบ 100% เหมือนเดิมอะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็มีคนมาถามเขาค่อนข้างเยอะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่สามารถเทรดได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งด้วยตัวเขาเองที่ทำงานอยู่ในนี้ครับเขาก็ไม่ได้มีอินไซเดอร์ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะแบบเหมือนอยู่ในที่มืดแบบไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็ไม่รู้เนาะซึ่งมันทำให้ตัวเขาเองครับอินกับไอเดียเรื่องของการแบบของความโปร่งใสเนาะ transparency มากขึ้นเขาเลยเชื่อในเรื่องของ decentralization เขาเลยเป็นเหมือน decentralization maxi อะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาเป็นจุดอินสไปร์เขาแล้วกันครับที่ทำให้เขามาร่วมกับโคฟาวเดอร์ของเขาสร้างเซยเนาะประมาณนี้ครับโอเคคุณเจภาพค้างครับเดี๋ยวเหมือนจะค้างหยุดเนาะโอเคครับมาต่อเลยครับ Yeah I'll go to the next question so what is เซยคืออะไรนะครับSorry, could you repeat that?
Oh yeah, like I'll move on to the next question then. So you're building it's a starting point of SEI, right? And so for someone who don't know, right? Could you like talk about SEI again? What is SEI? Yeah. Just a So brief introduction. Then. yeah, so we were originally building a decentralized exchange. This led to us looking into where we could build a DEX, and we realized none of the existing infrastructure really works. And that's why we started to build our own infrastructure, more specifically our own layer one. And that's exactly what SEI is. SEI is a general purpose, fully permissionless layer one blockchain where every single part of the stack has been optimized to help give trading applications and exchanges the best possible experience. Now, internally at SEI, we have one core thesis, just one thesis, which is that the exchange of digital assets is the most fundamental use case for blockchains. Every single application in crypto right now is either directly or indirectly a trading application. So if you look at OpenSea and Uniswap, these are exchanges, like either a spot exchange or NFT exchange, and they're very directly trading applications because people go there and trade assets, right? Then if you look at STEPN might not, like if you think of a game, you might not immediately think that it's a trading application. But in STEPN's case, they have an in-game marketplace, right? And a lot of the activity that happens in STEPN ends up being through this in-game marketplace. So STEPN is a game as well. If you look at MetaMask and Aave, they're actually trading applications indirectly as well. Because the core reason people use them is to be able to go on chain and trade. So people install MetaMask to then be able to go and ape into something on Uniswap. People borrow money through Aave to then be able to go and do stuff and trade on chain as well. So everything in crypto is a trading application right now. And there's significant tailwinds that are making it clear there's going to start being more trading applications and more trading activity on chain in the future. One of those reasons is because there's just more interest in crypto, right? Like if you look at right now versus 2018, there's so many more people who give a shit about crypto, and there's just so much more organic demand to be doing things on chain. So as there's more education about crypto, as there's more developers coming in, there's going to start being more and more organic activity happening. And there's also a forcing function because of regulation right now. We saw regulation start to become much more prominent. Yeah, I'll pause you there, man. Sorry, man. Yeah, so like you said that the thesis that that you guys believe in would be everyone is trading, right? Or like the most successful apps or so we think that everything in crypto is a trading application, and blockchain's main utility is to help facilitate the exchange of digital assets. Okay, got it. Yeah, I'll just do a quick translation on that end first before you go on with your explanation. Yeah, so ครับก็ของเซยนะครับก็จริงๆมันก็ถูกสร้างมาเป็นเหมือน general purpose blockchain เนาะซึ่งหลักๆคือให้โฟกัสเรื่องของการเทรดอย่างเดียวเทรด asset เนาะเทรดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเนาะซึ่งในสาเหตุที่เขาสร้างตรงนี้มาครับเพราะเขารู้สึกว่า thesis ที่เขามีหรือสิ่งที่เขาเชื่อเลยก็คือเขารู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญบนโลกคริปโตอะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการเทรดเป็นเรื่องของการเทรดอย่างเดียวเนาะทุกอย่างที่ถูกทำออกมาแล้วมัน success อะครับมันก็จะมี element ของความเป็น trading อยู่ในนั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น MetaMask เนาะที่ทำมาแล้วก็เป็นเทรดหรือไม่ว่าจะเป็นเกมไม่ว่าจะเป็น OpenSea หรือไม่ว่าจะเป็น STEPN เนาะที่สุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่องของการเทรดของ asset อยู่ในนั้นแล้วส่วนใหญ่พวกแอปพลิเคชันพวกนี้ครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ success ด้วยแล้วเขาก็มองว่าเป็นสิ่งที่คนต้องการเนาะหรือแม้แต่จะเป็น L1 ก็ตามนะครับ L1 มันสำหรับเขาคือมัน exist มันเกิดมาเพื่อให้คนสามารถแลกเป็น asset กันได้เนาะประมาณนี้ครับ alright Jay you can continue man awesome so I think whereas it stopped speaking before was that there's significant tailwinds right now. Because of centralized entities like FTX, there's a lot more regulation that is pushing activity that otherwise would have been happening in a centralized way, and it's pushing that to be happening on chain instead. So there's just significant tailwinds that are resulting in more trading activity and more on-chain activity happening. So the question is then, how do you help this trading activity scale? How do you help it grow? And that's what we spend all of our time at SEI thinking about. How do we build the best infrastructure
to enable the most performant and clean user experiences for the users that are using the application that people build on SEI. And I mean, this is something that has resonated with a lot of teams. There are over 150 teams building on SEI at this point. And the core promise that we make to teams is that you can focus on user acquisition because that's kind of the only thing that really matters for projects. And we'll focus on building the best infrastructure to support your users. Yeah, I'll pause over there. All right, sure, man. Yeah, you were saying like 150 teams of SEI, right? I think I missed that. Yeah, so there's over 150 projects that are writing smart contracts and building applications on top of SEI. Yep, all right, man. โอเคครับก็แปลนิดนึงเนาะก็ของฝั่งเซยอะครับสิ่งที่เขามองว่าสายเทรดดิ้งบน on chain มันเป็นเรื่องสำคัญด้วยเนาะเพราะว่าล่าสุดเรื่องของ FTX สิ่งที่เกิดขึ้นกับ FTX เนาะแล้วก็เรื่องของแรงกดดันทางฝั่งกฎหมายที่เขาพยายามเปลี่ยนให้ exchange ทำงานยากขึ้นนะครับแล้วทีนี้คนก็เหมือนค่อยๆไหลมาเทรดใน DEX มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เขาเห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังคิดหรือที่เขาคิดเพิ่มเติมเลยคือหรือเขาโฟกัสมากๆตอนนี้เลยคือทำยังไงให้ trading experience การประสบการณ์การเทรดบน on chain เนี่ยครับดีที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดสำหรับ user เนาะเขาก็โฟกัสแบบ fully ตอนบนสำหรับคนที่เทรดสำหรับคนที่มาใช้สำหรับคนที่มาเทรดเลยนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาทำอยู่เนาะแล้วตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ150แอปพลิเคชันที่กำลังสร้างอยู่บนSEI Network ครับประมาณนี้ right Jay you can keep on going man Okay. Yeah, so one thing that really differentiates SEI from other ecosystems, from other infrastructure projects, is the way that we approach building a product. Because in the case of SEI, most of us are from Silicon Valley, and the core ethos of Silicon Valley is to build things that people want, right? If you listen to any Y Combinator interview, that's the key message they keep drilling in over and over again, to build products that people want. And in Silicon Valley, like the way businesses are built, is you build technology for the sake of solving some type of user problem. This is very different than what a lot of Web3 infrastructure projects do. It honestly feels like a lot of other L1s, a lot of L2s, for example, they're building technology for the sake of building technology versus building technology to solve some user problem. And we think that's definitely the wrong approach to be going down because you will build cool technology from that, but it's going to be really difficult to get adoption and to actually have people that use the infrastructure, right? So from SEI's side, sorry, you could go ahead. All right, sure. Yeah ครับก็ด้วยฝั่งในสิ่งที่เจคิดว่าแตกต่างเนาะสิ่งที่เจคิดว่าเซยแตกต่างกับทีมอื่นแล้วกันคือด้วยความที่ว่าทีมหลายๆคนนะครับเขาเบสที่ซิลิคอนแวลลีย์จริงๆเนาะแล้วเขาก็โตมากับเทคคัลเจอร์ที่มันอยู่ที่นู่นเนาะซึ่งสิ่งที่มันต่างคือเขาพยายามสร้างอะไรที่มันมาแก้ปัญหา user จริงๆอะครับอะไรที่เป็นปัญหาของ user เขาพยายามมาสร้างแล้วก็ solve problem ตรงนั้นเนาะต่างจากทีมอื่นๆที่เขาพยายามสร้างหรือปั้นเทคโนโลยีเทคขึ้นมาครับเพื่อที่จะทำให้แก้ปัญหาเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหาของบุคคลโดยตรงเนาะเขาทำเพื่อที่จะแก้ปัญหาที่มีแต่ว่ามันไม่ได้ direct กับคนที่ใช้อยู่จริงๆนะครับนั่นเลยสิ่งที่คิดว่าเขาทำแล้วแตกต่าง alright Jay yeah so what I was saying before is that so a lot of other projects are building technology for the sake of building technology. The core problem that SEI wants to solve is how do we facilitate the exchange of digital assets in the simplest way possible. That is the primary thing that we want to improve because right now the experience of using something like Binance or Coinbase is significantly orders of magnitude better than going to Ethereum and trading on Uniswap, right? The experience of trading on Uniswap is significantly clunkier, much more complicated onboarding experience, much slower as well. So it's just all around a worse experience for users right now. The future that we imagine is one where there's no difference of trading on Uniswap and of trading on Binance. Right now, there's a big difference. We want to bring the difference and make it exactly the same. And that's the long-term vision that we have. And I think that's what really resonates with builders about SEI. The idea that, okay, we understand that user experience is the most significant thing that matters because from a developer standpoint, the primary thing they care about is user acquisition.
And if you're able to help build better user experiences for their users, that's something that resonates very strongly with them. alright ครับก็อย่างวิชั่นของเซยเนาะคิดว่าเซยมองตัวเองยังไงและพยายามแก้ปัญหาอะไรนะครับก็คือเซยต้องการจะเป็นเหมือนแพลตฟอร์ม Layer 1ที่แก้ปัญหาเรื่องการเทรดจริงๆเนาะอยากให้การเทรดบนEthereum อยากให้การเทรดออฟไลน์แล้วกันอย่างตอนนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าจะไปเทรดบน on chain อย่างเงี้ยครับมันก็จะใช้เวลาแล้วเรื่องของuser experience มันก็จะไม่ดีเท่ากับการที่เราไปเทรดบน Binance หรือ centralized desk เนาะสิ่งที่เขาอยากทำคือเขาอยากทำให้การเทรด on chain มันง่ายเหมือนการเทรดบน centralized exchange นะครับซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่เขาแคร์มากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นฝั่ง developer หรือฝั่งไหนครับฝั่งเรื่องแคร์เรื่องการให้คนมาใช้งานให้ได้ซึ่งตรงนั้นจะเกิดขึ้นยังไงก็จะเกิดขึ้นจากการที่เป็นจะเกิดขึ้นจากการที่ user experience มันใช้ง่ายนี่แหละครับ Yep Yeah I think yeah that was it. You want to continue or you want me to move to the other questions Yeah, we can move on to the next question. All right, sure, man. Yeah, and also like, I mean, you guys are like layer 1, right? So why do you decide to build SEI as layer 1, not a layer 2 though? That's a spicy question. Yeah, so when we got started, we considered all the infrastructure we could use, right? We considered building an exchange on a general purpose layer 1. We considered building it on a general purpose layer 2. We also considered building our own rollup to just be specifically for that exchange, kind of like what DYDX v3 did on top of using StarkX. And the conclusion that we came to is that is an approach that just does not scale. So there's obviously different flavors of rollups. We can go into like smart contract rollups versus sovereign rollups if you think that would be helpful. But from a smart contract rollup perspective, the way that it works is you have off-chain computation that happens. So like you and I, we would submit transactions to Arbitrum. Arbitrum's rollup would process these transactions. And then afterwards, it would take compressed transactions and write these transactions to Ethereum, the L1, along with a couple of other things. But the most expensive part of this is writing the compressed transactions to the base layer. And this is really expensive because Ethereum has a limit of 15 million gas per block. And each byte of data that you write, so one byte of data costs 16 gas. So if you end up doing the math, then if you have only ETH transfers happening, the theoretical upper bound you can get to is around 6,000 transactions that a rollup can actually have, assuming everything, all the block space on the L1 is being used for rollups. And in reality, that's never the case, right? Like in reality, there's going to be Uniswap and OpenSea and Blur and all these other applications that are competing for block space on the layer 1. And there's other things that Ethereum has on its roadmap that are supposed to be helping. Proto-Dang sharding isn't like that's the next step. And Proto-Dang sharding isn't really going to be helping at all in terms of scalability because currently with Proto-Dang sharding, you'll get up to 6.7k TPS as the theoretical upper bound. And I mean, in practice, it's going to be much lower, right? Because if you look at any of these existing Ethereum rollups, the actual throughput that they're seeing is on the order of dozens of transactions per second, definitely nowhere close to 6 or 7k TPS. And I guess long-term, there's this idea of having dank sharding with Ethereum, and that's supposed to be helping a lot in terms of scalability. But I mean, first of all, that's going to be several years away. And I mean, the last time the Ethereum Foundation decided to work on sharding, they ended up discarding the project entirely. So I wouldn't say that it's a done deal that that'll actually be implemented. And even beyond that, the approach that you get with dank sharding is hundreds of different rollups that all have some type of activity happening in there, but they aren't synchronously composable with the other rollups. So it's kind of just like separate chains that would then need to communicate with the other chains. And the downside there is that you're not able to get synchronously composable transactions. And we think that the ideal end state for infrastructure is going to be one global state machine where you allow synchronous composability between different smart contracts that are built on it. And you have some kind of horizontal scaling to help the applications just have greater throughput that can be supported. And that's the direction that we're moving towards, I would say. Right, got it. Like, I mean, like, I think that's like a lot of like
communities here that's like really non-technical. I mean, could you like give me like the other version of the answer that would be easy for the community to understand? Yeah, so you just can't fit that many transactions per second onto a rollup. So gas fees end up being really expensive on the rollup, and you can't have that many users using it. And that isn't going to be something that can be fixed. So we think that's the fundamental problem with rollups, which is why if you look at the popular infrastructure that is like performant, it's like Solana, Aptos, it's all separate L1s because they don't run into that same problem around needing to use Ethereum. Ethereum is the bottleneck that makes things slow. If you build your own layer 1, then you can make things really fast. I see, got it. Okay, yeah, I'll translate the easy version too. Okay. Right, man. So ครับก็เมื่อกี้ก็มีให้เขา translate เป็นเวอร์ชันที่มันง่ายขึ้นเนาะก็คือคำถามคือผมขอโทษคำถามเนาะมันน่าจะยาวไปแล้วน่าจะหลายๆคนน่าจะลืมคำถามละคำถามคือทำไมไม่สร้างเซยให้เป็น layer 1ทำไมถึงสร้างเซยให้เป็น layer 1ไม่ใช่เป็น layer 2เนาะเพราะว่ามันก็มี hype มีกระแสอะไรค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับการเป็น layer 2เนาะซึ่งในส่วนนี้ครับสิ่งที่เขาตอบมาก็คือเขาได้ explore หลาย option แล้วก็ถ้าให้ตอบง่ายๆเลยคือเขาคิดว่าการสร้างเป็นเลเยอร์การสร้างเป็นเลเยอร์1สามารถกำหนดความเร็วกับค่าแก๊สได้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นเลเยอร์2สิ่งที่แตกต่างคือมันก็ต้องมาอยู่บน Ethereum อีกทีนึงเนาะซึ่งมันจะทำให้ซึ่งการเป็น roll up ตรงนี้ครับมัน1คือ transaction ไม่สามารถฟิตใน roll up ได้ทั้งหมดเนาะ2เลยคือเรื่องค่าแก๊สมันไม่สามารถคุมได้ขนาดนั้นก็ถ้าสร้างเป็น layer 1ตัวเองมันก็จะ customize มันก็จะง่ายกว่าประมาณนี้ครับ alright I mean is there anything you want to add on that end if not I'll just move to the other question yeah the last kind of higher level thought I had there is that there's this entire narrative that L2s are somehow better than L1s especially for gaining ecosystem traction and getting user adoption I think this is completely false. I think at the end of the day, there's just rollups or there's just bridges and chains, and rollups are just chains. And in terms of getting user adoption, they are going to run into the exact same problems that layer 1 blockchains run into. So there's a lot of rollups getting. So you need to foster a community, and that ends up being the most difficult thing associated with making layer 1 successful. Like you need to get good developers to start building killer applications. This leads to more people coming and actually engaging with the ecosystem. That's something that rollups don't just automatically get around, right? Like even if you are building infrastructure, you still need to get community adoption. And as a result, I think most of the L2s that are being created right now, they're not going to go anywhere because they're once again just building technology for the sake of building technology. I see. So you were saying that it would be the same for both L1 or L2 so they would need their own they would need all the new developers to learn about the tech and they would need all the communities to understand about the tech as well right so you would say it's the same approach yeah the go-to-market ends up being very very similar and it's exceptionally difficult for both an L1 and an L2 I see got it โอเคครับอย่างนี้ครับก็เมื่อกี้เขาก็ให้high level thought มาอีกอันหนึ่งเนาะก็คือเหมือนสิ่งที่เขาคิดแล้วกันว่าแบบเขามองยังไงเขามอง L2 ยังไงเนาะซึ่งเขามองว่า L2 จริงๆอะครับหลายคนพูดว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องอาจจะแก้ปัญหาเรื่องการใช้อาจจะแก้ปัญหาเรื่องDApp ที่เป็นเหมือนเกมมิ่งหรืออะไรพวกนี้ได้เนาะให้มาใช้ L2 แล้วก็สามารถทำให้ทุกอย่างมันลื่นมันเร็วขึ้นได้แต่เอาจริงๆแล้วถ้าเคยมองดีๆอะครับการสร้าง L2 จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจาก L1 มากหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอสร้างเป็น L2 แล้วอะมันก็ต้องใช้ developer กลุ่มใหม่ที่ต้องเข้าใจ tech อยู่ดีต้องให้ community เข้าใจ tech อยู่ดีเนาะซึ่งตรงนี้มันเป็นความยากเป็น challenge ที่มันจะมีมาเหมือนกันละกันถ้าเกิดสร้าง L1 ใหม่นะครับประมาณนี้โอเค alright I'll move to the next question then yeah that sounds great alright man so I mean talking a lot about like L1 right so building an L1 this is like a very common question to ask so what do you think about like the design decision and trade-off when you're building trade
when you're building SEI, the exchange dilemma? Yeah, that's a great question. So, I mean, maybe taking a little bit of a step back, right? Like, who is the end customer for a blockchain? The end customer is a developer, the people that are actually writing the smart contracts and building the projects on top of it. And the primary thing that the developers care about is user acquisition. They win if they're able to get people that use their products. And that's why the most important thing that an ecosystem can offer to them is a very strong user experience, because that's what results in users coming on and actually engaging with that ecosystem. And as a result of that, from SEI's side, the primary thing that we're focused on helping developers do is build better infrastructure to help enable these better user experiences for them. And this better infrastructure, it encompasses a lot of different things. It encompasses parallelization, it encompasses consensus improvements, and longer term, it'll encompass zero knowledge light clients. So there's a lot of these technical feats that need to go into building this really, really strong infrastructure that supports better user experiences for developers. Sorry, did you want to? No, I'll just pause you there, man. Yeah, so ครับก็ครับก็ถ้าพูดถึงตรงนี้เนาะไอเดียแรกๆเลยที่ขึ้นมาในหัวเขาอะครับเรื่องของการสร้างเซยเลยเนาะด้วยคำที่มันเป็นบล็อกเชนเลเยอร์หนึ่งอะครับมันก็จะมีเรื่องของ trilemma อยู่แล้วเนาะเรื่องของตัว scalability decentralization หรือแม้แต่ตัว capital efficiency เนาะที่มันเป็นปัญหาของการสร้างเลเยอร์อยู่แล้วอะครับวิธีการคิดของเขาคือเขาก็เหมือนคิดย้อนกลับมานิดนึงเนาะว่าสิ่งที่สำคัญสุดของบล็อกเชนคืออะไรซึ่งสิ่งที่สำคัญสุดของบล็อกเชนหรือการเติบโตของบล็อกเชนที่มันจะมีผลต่อการเติบโตก็คือเรื่องของก็คือ developer เนาะก็คือเขาเป็นคนสร้าง แอปให้คนมาใช้ซึ่งสิ่งที่ developer อยากได้จริงๆคือเรื่องของการหาuser acquisition หาคนมาใช้งานเนาะแล้วการที่จะมีคนมาใช้งานได้ครับอินฟามันต้องแข็งแรงการใช้งานมันต้องลื่นไหลแล้วมันต้องง่ายมากๆเนาะมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงเลือก prioritize เลือกให้สิ่งสำคัญกับการใช้งานบนบล็อกเชนมากกว่านะครับโอเคครับalright let's keep on going on man. Yeah, so I mean there are chains out there where the primary thing that they're focused on is supporting like building a parallelized state machine, supporting a new consensus mechanism. And we don't think that's like necessarily the right approach. It kind of feels like they're building the problem that they're solving is making improvements to the consensus mechanism, for example, and that's also the product that they're offering. And kind of tying into what I was saying before about building things that people really care about, it all needs to fit into a bigger picture around like how it can fit into a better user experience, right? And I think that's like a difference in the approach that SEI is taking versus what other chains are taking. But yeah, like this focus on building the ideal user experience is something that has resonated a lot with teams that are building on SEI. So did you also want me to go deeper into the technical kind of trade-offs that were made in the process? Yeah. I mean, you could go into the thinking part, but not too deep, man. Okay. I would say the biggest. So there's this concept of the blockchain trilemma. So between decentralization, security, and scalability, every blockchain is only able to get 2 of the 3. Anyone that tells you that they got around that is probably not telling the truth. I mean, no blockchain has gotten around that so far. So in the case of SEI, we wanted to build backwards, right? We wanted to have the ideal user experience, and we wanted to build backwards to figuring out what kind of technology do we want to actually have that would support this ideal user experience. So in terms of the ideal user experience, one of the most important things we realized early on is we wanted to have really fast time to finality. We wanted to be very fast for people to do something, like to submit a transaction and for it to be finalized. That is something that has been obsessively focused on in Web 2. Like if you go to Amazon.com and you try to buy something, every single step of that flow has been optimized. Like there's probably been thousands of people that have been involved in optimizing that process to just minimize the amount of time it takes for you to perform every single action. And in crypto, there hasn't really been anything like that has been happening. So having this really fast time to finality is really important.
So in Say's case, we got started building with the consensus mechanism that supports that. The only downside with that consensus mechanism is it doesn't allow you to have thousands and thousands of validators right from the start. So the biggest initial trade-off that Say made was making use of Tendermint consensus, and then building on top of that, which led to Twin Turbo consensus, which allows us to be the fastest chain out there. But getting started with Tendermint was the biggest trade-off that we made. Got it ครับก็ด้วยส่วนตรงนี้นะครับเขาก็มีพูดถึงเรื่องของการเขาก็เอาเรื่องของตัว Telema blockchain Telema มาใช้เนาะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ L1 ทุกคนเจออยู่แล้วสิ่งที่เขาพูดก็คือมันไม่ใช่ทุกคนที่ถ้าเกิดคนที่บอกว่าเขาสามารถแก้ปัญหาได้หมดเลยมันไม่ว่าจะมุมไหนเนาะของสามเหลี่ยมเนี่ยเขาก็จะไม่มีทางก็มันเขาก็โซฟได้แบบไม่ติดปัญหาอะไรเนี่ยมันไม่จริงเนาะเขาคิดว่าเขาด้วยตัวเขาเองเขาเทสมาแล้วมันไม่ได้นะครับในฝั่งที่เขาโฟกัสมากที่สุดก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยคือ user experience ทำยังไงก็ได้ให้เรื่องของการเทรดเรื่องของการทำ transaction นะครับมี finality ที่เร็วที่สุดเนาะก็คือสามารถเทรดแล้วใช้ได้เลยหรือสามารถแบบกดแล้วมันก็ผ่านเลยครับซึ่งในส่วนนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาโฟกัสมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนหรือถ้าจะให้เปรียบเทียบจริงๆโลกเว็บ2ครับเขาก็ใช้ไอเดียนี้เหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็น Amazon หรืออะไรก็ตามคืออยากให้ user experience มัน seamless ที่สุดมันง่ายที่สุดแหละเนาะนะครับแล้วก็ด้วยตรงนี้สิ่งที่เขาแลกมาเนาะเพราะว่ามันต้องแลกอยู่แล้วแหละมันต้องมี trade off อยู่แล้วก็จะเป็นในฝั่งของตัว decentralization ที่พอเวลาเริ่มต้นนะครับเขาไม่สามารถมีโนดได้เยอะขนาดนั้นเลยมันจะต้องเริ่มจากโนดน้อยๆก่อนเนาะนั่นก็คือสิ่งที่เขาแลกมากับการให้ได้ความรวดเร็วตรงนี้ละกันเนาะประมาณนี้ครับ alright man you want to add on something else where did I stop before? I think you're muted. Oh, sorry, man. Yeah, the twin turbo consensus. Oh, yeah. So that was it for the trade-offs. The biggest trade-off was just starting off with the consensus mechanism that allowed for the faster time to finality. Oh, alright, man. Yeah ครับก็นั่นก็จะเป็นตัว consensus เป็น trade off เป็นสิ่งที่เขาต้องแลกมาเนาะก็นะครับก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวเขาต้องเริ่มจากการมีโนดไม่เยอะก่อนนะครับ Okay, alright. I'll move to the other question then. So I mean, you guys did talk about the trading a lot, right? I mean, I think there is a lot of like misconfusion about like so it's being like a DeFi blockchain or like DeFi blockchain. So are you in conclusion, are you guys a DeFi blockchain or you guys are the general purpose blockchain? Yeah, there's definitely been a ton of confusion around this. So Say is a general purpose blockchain. Say is a general purpose permissionless blockchain. Any type of smart contract can be deployed on top. And yeah, the biggest misconception about Say is that it's only focused on DeFi applications because people associate trading with DeFi for some reason. Say is not only focused on DeFi applications. Say is focused on trading, and trading is one of the most broad things that are there in crypto, right? Like every single type of application is either directly or indirectly a trading application. And as a result, Say is the most general purpose type of chain out there. And at this point, we're seeing many projects that are beyond just DeFi applications getting built on Say. Like when we originally got started, there were more DeFi focused products getting built. Now there's games, social networks, roll-ups, like a whole list of things that are not directly associated with DeFi getting built on top of Say. Got it. So ครับเมื่อกี้คำถามเนาะโทษทีครับพอดีลืมแปลคำถามเป็นภาษาไทยนะครับก็คำถามคือสุดท้ายแล้วครับตัวบล็อกเชนของเซย์ครับมันคือ general purpose หรือคือ DeFi blockchain เพราะว่าในไลฟ์นี้เขาพูดถึงเรื่องของ trading บ่อยเนาะซึ่งด้วยตัวเขาเองก็อธิบายมาว่าจริงๆแล้วมันคือ general purpose มันสามารถใช้ build อะไรก็ได้มันมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยเนาะกับไม่ว่าจะเป็นคอมมูนิตี้ไหนก็ตามที่เขาเข้าใจว่าเซย์เป็นตัว DeFi blockchain เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องของ trading เนาะแต่ถ้าเกิดให้มองเรื่อง trading ดีๆครับจริงๆแล้วทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกคริปโตครับมันก็ relate to มันก็เกี่ยวกับเรื่องของการเทรดทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็น NFT marketplace ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือเป็นอะไรก็ตามเนาะเพราะฉะนั้น
ตรงนี้เขาก็ยัง consider ตัวเองเป็น general purpose อยู่แล้วก็ด้วยตรงนี้อะครับเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่โอเคมันอาจจะยังสร้างสู่ DeFi เนาะเหมือนฟังเหมือนเป็น DeFi อยู่แต่ว่าตอนนี้ครับถ้าดูจริงๆใน ecosystem ของเขาอะก็จะมีหลายๆโปรเจกต์เลยที่ไม่ว่าจะเป็นเกมเป็น social file หรือเป็นอะไรก็ตามที่ build on blockchain เขาแล้วนะครับผมประมาณนี้ alright let's move to the next question though spicy one like a real spicy one so how does you guys compare to the other blockchain like the new generation blockchain like the Solana, Sui and Aptos Yeah, so I mean, along more of the technical side, I would say the biggest difference that we saw, like when we were originally trying to build the infrastructure per se, and when we were originally trying to build a DEX, we saw that there were a lot of limitations with Solana and Ethereum, and those limitations haven't really been solved by Aptos and Sui either. The limitations, they fall under a few different categories. The first is around time to finality. You need to have really, really low time to finality, ideally under 100 milliseconds. But for example, Solana is like 3 seconds, Sui is 3 seconds. Ethereum is, I believe, over a minute right now. It's like something around 60 to 70 seconds. If you have this really slow user experience, you really can't build good trading applications on top of that. And you really can't build good just applications in general if it takes so long for things to actually be finalized. So that was the first thing that we decided to focus on. And we built twin turbo consensus. So this allows us to get 400 millisecond time to finality, which makes SEI the fastest blockchain out there. Like no one else has been able to get time to finalities that low. We're also the only chain that is using twin turbo consensus. So there's been a lot of innovation that has happened in that space that has allowed SEI to get to the speed that it's at right now. And the second thing that we noticed is that gas fees were too high, right? Especially on Ethereum L1, gas fees were ridiculous. And more broadly, like there was just a bunch of congestion because not that many transactions could be processed simultaneously. So in SEI's case, we decided to add in parallelization, and we were able to get to 20,000 orders per second that can be processed, which is a magnitude more than most other ecosystems. And sorry, go ahead. alright I'll just like translate it first so ครับก็เมื่อกี้มีถามไปเนาะว่าต่างจาก Solana จาก Sui จาก Aptos ยังไงในถ้าเกิดว่าตัวเอง position ตัวเองเป็นL1 เนาะเป็น level 1ซึ่งหลักๆคือสิ่งที่ต่างคือเรื่องของฝั่ง tech มากกว่าเนาะก็คือตัวเขาเองก็จะเป็นblockchain ที่มี finality ที่เร็วที่สุดเนาะก็คือจะค่อนข้างเร็วมากๆนะครับแล้วก็บวกกับว่ามีตัว twin turbo consensus เนาะที่ช่วยให้การ ช่วยให้ finality เร็วขึ้นอีกนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้คือด้วยความที่เขาอยากให้มันเร็วมากๆแล้วอยากให้การเทรดมันลื่นไหลจริงๆเนาะมันก็เขาก็เลยทำออกมาเป็นเหมือนparallelization ก็คือทำให้เหมือนมี blockchain 2 อันแหละให้สามารถประมวลผลได้มากขึ้นก็อย่างถ้า stat ที่เขาบอกเมื่อกี้ก็จะเป็นประมาณ 20,000 transaction เนาะต่อวินาทีนะครับ is it like the 20k transaction per second right per block 20,000 orders per second correct โอเคครับก็เป็น20,000 order ต่อวินาทีนะครับผมโอเค alright Jay you can go on all right there we go can you hear me okay I think I'm unfrozen now yeah I can hear you man okay okay there we go my video is back cool yeah the other thing that we noticed is around just MEV and front running prevention other ecosystems don't really do anything to prevent that in SEI's case because we were able to customize every single part of the stack for trading we were able to make use of frequent batch auctions to help prevent front running. So front running is when user submits a trade, someone else sees it, and then they basically insert a trade in front of them, and they give that user who is trying to place their trade, they give that user a worse price. So in traditional American financial markets, front running is legal, and we built in logic at the chain level to help prevent front running as well. alright ครับก็ข้อดีอย่างหนึ่งเนาะก็คือเขาช่วย prevent front running ถามว่า front running คืออะไรมันคือการเหมือนตัดหน้าเทรดอะครับถ้าเกิดคน
สมมติ let's say ผมจะส่งเทรดส่งซื้อกด buy order หรือ sell order เนาะพอคนรู้ว่าผมจะส่งอะไรไปอย่างเงี้ยคนก็จะสามารถตัดหน้าผมได้จะซื้อถูกกว่าหรือขายแพงกว่าให้ผมไม่ได้เทรดไม่ได้ซื้อในราคาซื้อหรือขายในราคาที่ดีที่สุดเนาะซึ่งตรงนี้มันก็จะมีเรื่องของลอจิกที่เขาใส่เข้าไปเพื่อกันไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับ alright I think do you want to add something else or shall I move to the other question yeah let's move to the next question alright okay so wait I think a few questions I have right now so yep yeah so for the listener right for the listener who is listening right now I think right now let's move to something more on the community side because like all the tech side I think we pretty much cover it on everything so for our listeners so how would be what would be the best way for them to get involved with SEI yeah so to get involved with SEI you can go to the SEI Network Twitter so SEI Network if you just follow SEI Network on Twitter there will be a link tree over there as well and I mean just join Discord get involved on Twitter and yeah that's where you can find out all of the announcements and all of the activities that will be happening so over the next 6 months there's going to be several community events that are being hosted so ways for the community to meet each other and also a chance for developers to start getting onboarded to SEI so there will be hackathons and events like hacker houses type events that will be getting hosted in the near future as well Got it so ครับก็เดี๋ยวผมส่งลิงก์เซให้แล้วเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเมื่อกี้มีถามขอย้อนคำถามนี้ก่อนแล้วกันครับก็คือคำถามคือสำหรับคนที่สนใจแล้วก็อยากมีส่วนร่วมกับเซยมากกว่านี้ครับก็ทำยังไงได้บ้างเนาะก็สามารถไปตามที่เซย Twitter ของเซยได้นะครับก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้ทำแล้วก็จะมีสำหรับคนที่เป็นเดฟเนาะสามารถไปเข้าร่วมได้เพราะเดี๋ยวมันจะมีพวกแฮกเกอร์ทอนให้คนเข้าไปแข่งกันนะครับ Alright you want to add on something else or shall I move to the question from the audience yeah let's move on to audience questions โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวไล่คำถามนะครับแต่บอกก่อนนะคำถามนี้ไม่ได้แจกรางวัลเนาะสำหรับใครที่เพราะรางวัลแจกอยู่ในฟอร์มอยู่แล้วนะครับโอเคgive me a moment let me scroll down ขอหาคำถามก่อนนะครับแป๊บนึงเนาะคอมเมนต์เยอะมากเลยlet me find the question man one question any plans to give right okay so this question so he I have one question any plan to give airdrop who have roles you want to answer that or shall I skip or so I'm associated with SEI Labs SEI Foundation is the entity making decisions for the airdrop with that being said I think yesterday they did announce something for an airdrop on the SEI Foundation Twitter the Twitter handle is SEI_FND so if you want to go there I think there was something about the airdrop over there yesterday got it you can send the link in the comment though like do you have access to the comment yeah you can put it there let me see I'm not able to type in comments so you send or I can send it in the private chat to you sure alright ครับก็เมื่อกี้ถามไปเนาะว่ามีแพลนจะให้ Airdrop ไหมสำหรับคนที่มีโรนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็บอกว่าสามารถเช็คจาก SEI Foundation ได้เลยเนาะเพราะว่า SEI Foundation เป็นคนตัดสินใจนะครับ Okay I'm moving on to the other question give me a moment too many comments manแป๊บนึงนะครับขออะไรคอมเมนต์ก่อนเนาะเมื่อกี้กดแล้วมันเด้ง oops and
ถ้าไม่ได้ทำ Okay so I'll read the question in Thai ถ้าไม่ได้ทำกิจกรรมขึ้นเรือใน Discord แต่ได้ทำ testnet ใน Edge Block ทุกมิชชั่นจะมีสิทธิ์ได้รับ Airdrop ไหมครับ Yeah, so this question is a bit specific. I'm not sure if you know the answer, because you already said that you mentioned about the Slave Foundation, but I'll just ask you again. So he asking that if he is not doing the mission on the mission of getting on the boat on the Discord, but he did the testnet. He did all the mission. He did complete all the mission on the testnet. Would he be eligible for the airdrops? Yeah, I genuinely have no idea. I think there will be instructions or like more communications that the State Foundation has that'll help answer your specific question. All right, man. Sure. โอเคตามนั้นนะครับก็คือฝั่งนี้ก็ไม่มีคำตอบให้นะครับโอเค let me go through the comment real quick. Okay, I don't think we have any more question on. Oh yeah, I think we have some question, but some of the question has been answered already. Oh yeah, I think this one is a nice one. What is the plan for what plan for the project on long term? Yeah, so the longer term vision that we have, like the value proposition of building on SEI is that the experience that'll be enabling is going to be better than that experience in any other ecosystem, right? And what this means in the long term is that it'll be the difference between the Web 2 experience and the Web 3 experience. If you're building on SEI, they'll be exactly the same. That's the direction that we're moving towards. From a technical side, to facilitate that, there's going to be a lot of improvements around performance. So helping decrease the time to finality, helping further improve the amount of throughput that is able to get processed, changing the way that state is stored to be able to have better access patterns. And then there's also going to be initiatives around decentralization. So how can you support light clients that everyone that is using the chain can verify that whatever activity happened on the chain is accurate without needing to run really expensive hardware. So you can run a light client from your own laptop. So those would be some of the directions that we're going to go down in the next couple of years. Got it. Do you mind repeating the first part, the non-technical long-term plan? Yeah, sorry, man. What did I? Oh yeah, the longer term vision is to bridge the gap between Web 2 and Web 3. Right now, there's a very big gap. We want to help bridge that gap, and SEI will be like that. That is going to be our primary focus. All right, got it. โอเคครับก็สำหรับคำถามคืออะไรคือ long term plan ของโปรเจกต์นี้เนาะ long term plan ภาพรวมคือทำยังไงก็ได้ให้สามารถทำให้ความห่างระหว่างโลกเว็บ2เว็บ3อะครับมันใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะก็คือทำยังไงซึ่งตรงเนี้ยเขาก็หมายถึง so you mean like the trading experience right on that end the bridging web 2 and web 3 graph. So submitting a transaction to SEI will ideally feel the same as placing a trade or like trying to buy something on Amazon.com. So it's not only for like trading, it's for any type of transaction that happens on SEI. Got it. โอเคครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้หน่วยโลกเว็บ3กับเว็บ2มันใกล้กันมากขึ้นเนาะซึ่งตรงเนี้ยครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะครับแต่ว่าอยากให้การทำ transaction ต่างๆมันเร็วเหมือนการกดอะไรต่างๆบนโลกเว็บ2เนาะแล้วในส่วนของฝั่งtechnical หน่อยครับ long term plan ก็จะเป็นทำยังไงให้เราสามารถทำให้ finality หรือทำให้คนสามารถ process ได้เร็วกว่านี้อีกเนาะจากที่เร็วมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาจะเริ่มมาโฟกัสเริ่ม initiative และการมาโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของdecentralization ทำยังไงให้มันมีโนดมากขึ้นทำยังไงให้คนสามารถเหมือนรันโนดบนแล็ปท็อปได้เลยเนาะให้มันแบบ decentralize มากขึ้นนะครับโอเคครับก็หลักๆประมาณนี้เนาะของคำถาม Yeah, I think that's the last question I have. The community have. Okay. I'll just give a code here to the community, and then I'll let you say something to the community after that. Then. Yeah, that sounds perfect. Alright โอเคครับก็เดี๋ยวผมแจกโค้ดตอนนี้เนาะสำหรับใครที่
แล้วเดี๋ยวผมจะให้เจพูดอะไรสักหน่อยละกันก่อนไปเนาะก็จะจบละโอเคครับก็คือตอนนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากลุ้นรับ Airdrop เนาะแล้วอยากลุ้นรับเหรียญเซยละกันแล้วก็คิดว่าตัวเองยังไม่ได้ Airdrop หรือว่าอยากได้แล้วอยากได้อีกเนาะก็สามารถสแกนตัว QR code ข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับหรือเดี๋ยวผมส่งเป็นตัวแบบฟอร์มให้นะครับลิงก์แบบฟอร์มเนาะสามารถเข้าไปกดได้นะครับแล้วก็โอเคขอพาสเนาะน่าจะมีหลายๆคนเข้า access ไปได้แล้วแหละโอเคครับก็จะเป็นฟอร์มตรงนี้เนาะแล้วก็เข้าไปตอบคำถามอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็โหลดSoy Wallet มาใช้นะครับผมแล้วก็ใส่ address เนาะส่วน secret password ที่ทุกคนอยากได้ก็จะเป็นbad x นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ในแชทเนาะOkay, so an English version of that for anyone who did get airdrop or did they mission for airdrop or did not do anything to get an airdrop, this is your chance to get the airdrop. So you can scan the QR code down here for Google Forms for you to fill in, or you can join or you can click on the link I sent there on the Google Form. Complete all tasks, download the Soy wallet, fill in Soy address, and also for the secret code, it will be bad x Soy. Yeah, I'll send you the exact code there in the chat. Give me a moment แป๊บหนึ่งนะครับโอเคอันนี้โค้ดครับผมอันนี้เลยbad x เลยนะครับไม่ใช่เบอร์ exact นะครับผมโอเคครับผมตามนี้นะครับ this is the code here alright for anyone who's like doing the task and then filling in the code while you're doing it I want Jay to say something to Thailand community and also maybe you wanna keep us excited for something you can just say it out here yeah So, I mean, first of all, thanks for having me on. This was a lot of good questions. For anyone who wants to stay involved, yeah, just follow SEI Network on Twitter. There'll be a bunch of announcements coming from over there as well. And yeah, I mean, launch is going to be coming soon. So I think that'll be a pretty exciting event. SEI Foundation will have more announcements around launch timelines. But yeah, I think that'll be a really fun way for everyone to get more involved. All right. โอเคครับก็เมื่อกี้มีถามเนาะว่าอยากฝากอะไรไว้ไหมกับไทยคอมมูนิตี้ของเราเนาะก็เขาบอกขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามก็สามารถติดตามตามลิงก์ที่ให้ไปได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับไทม์ไลน์เรื่องการลอนช์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวรอเซย์ฟาวเดชั่นประกาศนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีอินโฟตรงนั้นเนาะสามารถติดตามกันได้โอเคครับประมาณนี้ขึ้นในฟอร์มว่าผิดหรอgive me a moment ได้นะครับได้ pass ไม่ผิดครับได้ pass นี้เลยอาจจะเผื่อไปกด space หรือเปล่านะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับYeah, all right, Jay. I think that's it. I think I'll need to just check up with the code a bit, the passcode. Oh wait. Yeah, Jay. I think that's it. That's it from my end. I'll be here and getting new code for the audience. Perfect. Cool. Well, thanks everyone. I will hop off then. And appreciate. Yeah, sure. Thanks a lot, man, and nice meeting you. Let's chat more after this, man. Okay, perfect. Right. See everyone. โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะแป๊บนึงอาจจะมีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับแบบนึงนะครับ
ขอลองเทสแป๊บนึงเนาะว่าโค้ดที่ได้มามันถูกไหมเนาะเดี๋ยวนะครับอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับแต่เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดมาใหม่ให้แล้วกันครับแล้วก็สามารถติดตามที่บนโพสต์ของ Bitcoin ดิกได้แล้วกันนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมโพสต์ใหม่แล้วครับเป็นบนเพจของ Bitcoin ดิกนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ให้นะครับผม So yeah, I think that's like a little technical problem on our end. So I'll check with the team about the code to redeem the to fill in the form, and then I'll post it on Bitcoin Facebook. ที่กรอกแล้วแก้ไม่ได้เหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวจะลองแก้เป็นเดี๋ยวจะลองแก้ฟอร์มให้นะครับแต่ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมอาจจะให้ส่งเป็นฟอร์มใหม่แล้วกันเนาะโอเคครับ alright that's it from my end ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับผม